Head kolleegid! Seadusloome ja parandamine praeguse kriisi ajal peaks peegeldama neid õppetunde ja kogemusi, mis me sellest kriisist oleme saanud, aga ma näen, et paraku see ei ole nii. Aga ma tahaksingi siin kohal natuke analüüsida nüüd seda kriisi, mis meil aasta aega on olnud, neid põhilisi õppetunde, mis me siit oleme saanud. Kui minna tagasi eelmisse kevadesse, siis see viirus oli meile ootamatu, aga tegelikult seda reaktsiooni, kuidas valitsus tegutses ja kuidas kogu ühiskond tegelikult tegutses, et seda isegi maailma mastaabis võiks hinnata, ütleks täitsa tubliks või täitsa heaks. Me reageerisime kiiresti, me kuulutasime välja eriolukorra, me rakendasime piiranguid. Loomulikult tuli ka vigu, aga teised tegid neid tegelikult oluliselt rohkem. Ka majanduslikult loomulikult tuli tagasilöök, aga see ei olnud nii suur, nagu me kartsime. Ja me elasime selle kevadise aja tegelikult suhteliselt hästi üle. Aga nüüd edasi, mis meil edasi juhtus? Et mis hakkas toimuma suvel ja sügisel? Tegelikult ma tahan tunnustada siin siiralt praegu head kolleegi Jevgeni Ossinovskit, kes on kõigis selle kriisi etappides suutnud väga selgelt ja kainelt analüüsida seda kriisi ja selle meetmeid. Nüüd sügis, kui sügis tuli ja tegelikult eriolukord oli selleks ajaks ammu tühistatud, et võib-olla esimene oluline viga oli see, et kui eriolukorda enam pole ja oleme nii-öelda hädaolukorras edasi, siis hädaolukorda peaks meil juhtima seadustähe järgi, hädaolukorra seaduse järgi siseministeerium, ehk siis siseminister Mart Helme oleks seda pidanud tegema. Aga ilmselt oli valitsuses kartusi, et ta võib olla liiga autoritaarne, ei ole sobilik selleks ja seda tegelikult seadust sellisena ei järgitud. Et tegelikult sotsiaalministeeriumil, terviseametil, kõigil teistel ametitel ja ministeeriumitel välja arvatud sise- ja kaitseministeerium tegelikult ei ole mingeid väga reaalseid võimalusi kriise üldse juhtida. Seda tegelikult ei ole ka riigi kantseleil, aga sinna ma jõuan veel edaspidi. Et me lihtsalt läksime mööda sellest, mis me ise olime seadustesse kirjutanud ja see maksis tegelikult meile sügisel kätte. Sügisel novembris, kui numbrid hakkasid uuesti kasvama, mis me oleks pidanud tegema? Me oleks uuesti pidanud lihtsalt kehtestama eri olukorra ja üsna ranged piirangud. Kui ma viitasin kolleeg Jevgeni Ossinovskile, siis see oli just see, mida ta selle soovitas meil teha ja mida paraku me ei teinud. Ja numbrid uuesti kasvasid ja jäid pidama üsna ohtlikule platoole, ehk siis kuskil 500 kasvukanti. Kui tuli uus valitsus, siis mis siis juhtus? Siis sisuliselt need õppetunnid, mis olid vaevaga kogutud, läksid suures osas sõna otses mõttes kaotsi. Ehk siis uus valitsus alustas praktiliselt nullist pihta. Ja loomulikult, kui niiviisi nullist pihta hakata, siis ka see tagasilöök, mis tuli tegelikult, oli väga järsk. Ja nüüd, kui me vaatame, kui proua peaminister käis meile tutvustamas oma plaani, mille riigi kantseleil oli koostanud kena paks dokument, aga dokumendi headus tihti ei ole selle paksusega väga võrdeline. Tegelikult ka see vaktsineerimisplaan kui selline, see on ju võimalik kirja panna praktiliselt ühele A4 lehele. Siin ei ole midagi niivõrd keerulist. Kui võrrelda seda olukord üldse näiteks vaktsineerimise näol, siis ma võrdleks seda olukorraga, kui inimene istub lennukis ja kabiin dehermitiseerub. Paluks 3 minutit lisa. Palun 3 minutit. Et mis siis teha? Et esimene loomulikult sa tõmbad maski endale pähe. Ehk siis antud juhul vaktsineerida tuleb meditsiinipersonal, mida õnneks ka tehti. Aga siis järgmisena võetakse ette siis kõige haavatavamad inimgrupid. Ehk siis jällegi 80 plus esimesena, siis 70 plus, siis 60 plus, niimoodi alla. Aga kas seda tehti? Ei tehtud. Kogu olukord läks kaosasse ja tekis praktiliselt
selline natuke nõukaaega meenutav oma tutvuse poolest vaktsineerimissüsteem, mis ei olnud üldse adekvaatne. Ja no, siin me nüüd oleme, et mis me siis oleme sellest kriisist õppinud. Kas need õppetunnid, kõik, mis me oleme saanud, kas need kuidagi siis väljenduvad tõeliselt nendes seadusparandustes, mis me teeme. Ja ma pean tunnistama, et ega ei väljendu küll. Et tuleb järgmine valitsus, hakkab jälle järgmises kriisis sisuliselt nullist samu vigu lappima ja õppetunde saama. Tänan!